Kaselehlie maing ko, kumwail koaros me patpatehng Protestant Hour, mwohn ei pahn patehng wiliandi, patohwan wiliandi wahnpoaron en mwomwohdiso en United Church of Christ nan Pohnpei, oh use mahsen en Kauno nan Protestant Hour wet, ei pahn patohwan wia ei tungoal sakaradahn wahu oh kaping lap pahn kupwuren Samatail Koht Lapalap oh Sarawi, pwehki ansou mwahu me e ketin mweidehng kitail en kak ehukipene sapwellime mahsen en komour. I pil pahn wauneki lapalap keidi koaros en nan Pohnpei, pelien tiahk, government, oh pil mwomwohdiso kan koaros nan Pohnpei. Wahu wet, I pil men dokehki souleng en mwomwohdiso koaros me kin iang karakaronge program en Protestant Hour. Iren Pwuhk Sarawi me kitail pahn ehukipene nan program wet pahn sansal nan Rongamwahu en Madiu, irelaud 5, iretikitik 14 lel 16, pahn patohwan wadek pwehn kak sansal mwahu ong kumwail koaros, de kitail koaros me wia karakaronge de rongorong kaweid en Krais. Sises mahsanih nan Sohn, oh nan Madiu 5:14 lel 16, Kumwail me kamarainpen sampah. Kahnimw ehu me mi pohn dohl ehu sohte kak rirla. Aramas pil sohte kin isikada lamp oh kihdiong pahn kohwa pwe pohn dohl, pwe en kamarainihda aramas koaros me mi nan ihmwo. Ih pil pahn duwen kumwail, amwail marain en sansal mwohn aramas akan, pwe ren kilang amwail wiewia mwahu kan oh kapikapingahki Samamwailo me ketiket nanleng. Sapwellimatail oaralap en mahsen wet, e mahsanih, Kumwail de komwi me kamarainpen sampah. Komwi me kamarainpen sampah. Mahseno kadehdehier ni sansal me kahnimw ehu me mi pohn dohl ehu sohte kak rirla. Oh aramas pil sohte kin isikada lamp oh kihdiong pahn kohwa pwe pohn dohl, pwe en kamarainihda aramas koaros me mi nan ihmwo. Sises pil mahsanih, Ih pil duwen kumwail. Amwail marain en sansal mwohn aramas akan, pwe ren kilang amwail wiewia mwahu kan oh kapikapingahki Samamwailo me ketiket nanleng. Mahsen en kaweid wet kadehde duwen kitail koaros me kin kahdaneki kitail souleng en Krais Sises. Ni atail pahn kin patehng aramas emen de pil pwihn en aramas ehu, a atail koasoi oh atail wiewia kan ansou koaros en kin wia mehn kaweid mwahu ong aramas sohte lipilipil men, pwehn wia mehn kahlemeng mwahu ong koaros me wia rongorong. Pwe kiht ko me saikinte nohn wehwehkihla mwahu kaweid en atail Kaun, oh pil irail ko me saikinte perenkihda patehng pwukoahn papah Kaun Sises nan arail mwomwohd de nan amwail mwomwohdiso kan, de arail mwomwohdiso kau. Ren kak marainkihda, de sen kak marainkihda en soulengen marain en soulengen Krais. Ih me kaweid o mahsanih, sohte me kin isikda lamp oh kihdiong pahn kohwa, pwe pohn dewe, pwehn kamarainihda koaros me mi nan ihmwo. Ih pahn duwen soulengen Krais Sises men, kitail sohte kak ekihla marain en Kauno, de sohte kasalehda nan wasa kan me kin kasalehda wiewia kan oh koasoi kan me sohte pahrekiong kaweid oh mahsen en Pwuhk Sarawi. Pwe iei soangen wasa de ansou me konehng kitail soulengen Krais men en kin kasalehda marain en Kauno. Pwe soulengen Krais men sohte kak karukiala de kamahmkihla marain en Kauno nan wasa kan me kahpwal kin mie. Eri maing ko, mahsen en Kauno e wia pwukoa ehu ong kitail soulengen Kauno koaros. I sohte kak patohwan me ngehi soulengen Kauno men, a I ahpw kin utungada mwekid sapwung kan de koasoi sohte konehng kan me sohte kin konehng mouren souleng en Kauno. De pil doadoahngki patoh kan me sohte kin pahrekiong mahsen en Kauno. A mwurin ansou kis, I pil padapadahngkihwei mahsen en Kauno. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me pwarer rehn sed ehu sohte kak kihda pilen nimpil, me wehwehki utun pihl ehu, de ehute, utun pihl ehute sohte kin kak kapwilewei pihl mwahu oh pil pihl sadik. Eri ih soangen mwomwen mwekid pwukat me kin kasalehda mour me sohte konehng soulengen Kauno men, de soulengen Krais Sises men, en tungoalenki nan ah mour. Ih kahrepen mahseno mahsanihki kahnimw ehu me mi pohn dohl ehu sohte kak rirla. Nin rahn oh ni pwong rotorot kan, marain en kahnimwo pahn pil kin maramarain. Sises mahsanih, Ih pil pahn tuhwong kumwail. A mehkot koaros sapwellimen Kauno. Atail marain en kin sansal mwohn aramas akan, pwe ren kilang atail wiewia mwahu kan, pwe sapwellimen Kauno men uhdahn pahn kin momourki oh weweidki mahsen en Kauno ansou koaros, me iei mehlel, pwung, mwahu, oh kaperen pahn kupwuren Kauno. Pwukoahn souleng men en kin kaskasale marain en Kauno Sises, pwe iei ih pwukoahn souleng. Duwen wahnpoaron Pohl eh mahsanih, kitail en kaping kalahngan ong Koht, pwehki e ketin kupwurehdahr kitail en kin iang Krais ansou koaros. Iang Krais ansou koaros, duwehte sapwellime lidu kei, nan sapwellime kapar en powehdi atail kahpwal kan oh atail kasongosong kan. Pwe Koht doadoahngkin kitail pwe kitail en kaparahla rehn aramas akan marain en Krais, duwehte pohn lehl, pwohtik pohmwahu ehu, me kin ikiparpeseng wasa koaros, pwe aramas koaros me pwosonlahr akan oh wialahr souleng en Krais pil rasehng war pohmwahu me Krais ketin meirongkihong Koht, me pil lelohng me komourla kan, oh me wia lekelepedekla kan. Met e wehwehki aramas koaros. Me maiaudahr oh pil me dipan akan, me atail Kaun Sises ketin pwoukihla pohn lohpwuo. Ahpw pilipilo patoh rehmwi oh rehi en wiahla souleng en Kauno men oh alehda pwukoahn omwi mwomwohdiso de soh, met omwi pilipil. Ahpw tamataman oh dehr manokehla me Kaun Sises uhdahn pahn sapahldo pwehn kapwung aramas koaros me momour oh me melahr akan. Eri kitail souleng pwulopwul kan nan Pohnpei oh pil wasa kan koaros nan sampah me kin wia rongorong Protestant Hour pahn kakete ahnekihda kalelapak. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail dehr pwuriamweiki mahsen en Kauno me sansal nan Sohn irelaud 5, iretikitik 28, 29. Kaun Sises mahsanih, pwehki ansou ehu pahn kohdo me irail koaros me mihmi nan ar sousou kan pahn rong kapitien Kauno, oh re pahn pedoisang nan ar sousou kan. A me wiewia mwahu kan pahn iasadahng mour, a me wiewia suwed kan pahn iasadahng kadeik. Tamataman me mour me kitail tungoalenki ansou wet sohte pahn daulih sounpar 150. A mour me kitail koaros me momour oh me melahr akan pahn tungoalenki mwurin mour wet, mahsen o mahsanih mour soutuk de lokolok soutuk. Eri pilipil o kesempwal. Ma I anahne mour soutuk, erein sounpar kid kid kid, de sounpar ngeder, a ei pilipil me kesempwal. De I men iang Krais kousoan rehn Sahm, erein sounpar kid kid kid, de tohtohsang. Pwe mahsen o mahsanih mour soutuk. I patohwan kamehlele me Sahmo ketikihdi kitail nin sampah wet pwe kitail en iang kaparahwei sapwellime koasoandi kan, de koasoandi ong mour, alen komour ong sapwellime aramas akan. Ahpw kaidehn e ketikihdo kitail pwe kitail en pelianda sapwellime mahsen kan. Pwehki kumwail koaros aramas marain kei me wia karkaronge de rongorong program wet, me kisehn marain, ahpw kaidehn kitail kisehn pwoh de kisehn rotorot, pwe kitail en kak pwung oh mwakelekel mwohn silangin Sahmo. Nin duwen sapwellimen Koht seri teitei me kin koukousoan nanpwungen aramas suwed kan, a kumwail en lingalingki marain, marain en Kauno nanpwungen aramas akan, rasehng usu kan me kin dakadakar nanleng. Eri pwehn kaimwisekala mehn ketemen mwotomwot wet, dehr manokehla me komwi me kamarainpehn sampah. Dehr pwangahkihda omw wiewia mwahu kan, pwe ih me kin kamarainih sapwellimen Kauno aramas akan me kumwail kin patpatehng. Oh katingpen doadoahk mwahu pwukat, de doadoahk mwahu kan me kitail kin papahkihong Kauno. E patopato rehn Kauno. Kating pwukat awiawi koaros me pahn iasada mour. Pwe kaidehn aramas koaros me kin likwerihong Kauno de Kaun Sises, nda, Maing ei Kaun, Maing ei Kaun, me pahn pedolong nan wehin Koht. Pwe irail kan, de kumwail kan, me kin kapwaiada kupwuren Sahmo me ketiket nanleng. Eri tengeteng kompoakepahi ko, nan wiewia mwahu me konehng souleng men Krais Sises men en kin tungoalenki, pwe souleng en Krais men sohte kin kohwei kohdo, ahpw e kin momourki ei, ei, soh, soh. Eri Kauno en ketin kupwurmwahwih kumwail koaros me patpatehng oh wia rongorong de karokaronge prokram en Protestant Hour.